Assalamu alaikum. Welcome to another video. Ei video mazé saiyum de Ruhul Khanor hísu film uare. Ruhul Khanor hísu film ua release óiye de tar YouTube channel or mazé. Solon tar YouTube channel ottún tar hísu film uare zaire sai ai. Ruhel, udinna tor báiye tole de bargin goijjé, añáttu bera ekdom gom no lage. Báiye báiye héndilla hotá hoó niki? Somosya nai, báiye báiye no keénlla goríbo de. Ói bad de, hotá endilla no hoó, giya tammattún biyaram óiye hoódde. Gom mikká óiye né? Gom mikká óiye, ocút háite háite ar asté asté gom ói zaibo de eri. Ói beça, kempor mazé ebbe maincóttu góno góno biyaram udún ót táke de ebbe no sáre. Ó tuá, tor bái aiyér. Ki re Ruhel, tui ki eçé? Toré adá gónta agoré tor mocin besi félai táki de. Tui eçé fúañijja hoilé gom maródde niki? Ehón zaiyum bodda. Ehón za, 2 minitor bútore toré dekí fán. Añáttu za foribó beça, añí tolla abbar dóri loiyum, abbar. Ói, za, za. Híin bóle bái na. Bodda. Bodda. Kene dúra tottí? Beinna hodor matá modde hát no dór. Kene de? Uzor ká dór? Eskúlor mazé bodda mac furaiye, fuain beggúne macór thiañ di félaiye. Toi añí keén goittám? Mac gore fottín añáttun fuaindór muúntun thiañ magi magi óre córom de, añáttu bicí córom lage. Tui ekká gorí eskúlor thiañgín di félai faros né, saás na? Ettór góror tui hamai di no faros? Báiyoré sóri sóri hoódde hoór, córom no lage? Tor gín tui hamai de goi, za. Din bótta muz buzí 500 thiañ fai de. Ín toré di félaitam né? Muúntu de hóraf gorí diyé za. Ó Allah, tui eén sóore bóre ká añára maa baforé duniyaináttun nigilí goi. Maincór fuaindór dhíkka gorí añáttunó soilto mone hoó, háito mone hoó, fonná foitto mone hoó, gúitto mone hoó. Lekin aññí hondilla dukkór hálotor mazé añár maa baf sára. Tui dekódde né Allah. E hísu film uáttun aññí zeddúr saiyí, héddur añáttu bicí gom laiggé. E hísu film uár maddóme eén ekkán añárár koumoré ziníc foóñsaito saiyé, ze ziníccán kúb bicí dorhari añárár koumollái. E hísu film uá rilis goijjé dé Ruhul Khanor YouTube channel or mazé. Añára beggín Ruhul Khanor YouTube channel ot zaiyóre añára hísu film uáre sai aiyí. Assalamu alaikum.